Matthew bung 5, chang 33 apat chang 37 chan. Athupi: Kihahsel thudol a Jesu thuhil. Chukit le jouvin kihahsel hih un, na kihahselna chu Pakai henga molson, tia malai mite jah a kiseisa chu najo tauve. Ahivang keiman najah uva kasei ahi. Imachan kihahsel hih un, van min panin kihahsel hih un, Pathen touna ahi jeh in, chule lei min panin kihahsel hih in, ijeh inem itile, hichu akengto ngapna ahi. Jerusalem min panin kihahsel hih in, ijeh inem itile, hichu leng chungnung khopi ahi. Naluchang panin kihahsel hih in, ijeh inem itile, nangma nasam jang khat jeng cha jong nakansah, navomsah thei pon ahi. Ahin nasei chu ahile ahi, ahiloule ahilou hijeng hen. Hicheng kal a chu agilou a kona bou ahitai.